Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wal muslimat." Dalam hadis yang lain, "Thalabul ilmi afdalu min shalatin nafilah." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bandum jeunèh pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah, nyang mana Allah ka neubri keupada geutanyoe taufik dan hidayah, seuhingga lé geutanyoe bak malam nyoe ka talangkah, ka dapat talangkah bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Nyan bandum-bandum hana teuleupah daripada taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tameulakée bak Allah, taufik dan hidayah nyang ka neubri keupada geutanyoe bak malam nyoe, beuneupeuteutab bak geutanyoe sabe-sabe hingga geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan salam mari sama-sama geutanyoe kirém keupada panghulée geutanyoe, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga, sahabat beliau sekalian, ulama, baik yang mutaqaddimin, mutaakhirin, dan kepada ulama nyang mantong na di teungoh-teungoh geutanyoe seulaku lampu peutunyok bagi geutanyoe umat di dalam beurubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ulôn tuan peumulia, Bapak Geuchik, aparatur desa, Teungku Imum seulaku gurée geutanyoe, tuha peuet, tuha lapan, tuha peumuda, adoe, aduen, seuluroh jamaah peungajian nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seucara pribadi ulôn tuan, até ulôn tuan meurasa seunang keupada droeneuh banmandum, walaupun kon saboh darah deungon lôn, walaupun keudeh kon saboh ureuëng chik deungon lôn. Teutapi dalam até lôn na keuinginan, na keumauan bak droeneuh bandum-bandum beuseulamat dunia dan akhirat, walaupun hana saboh darah deungon lôn. Amin. Cara memperoleh kebahagiaan dunia dan akhirat. nyan kheueh deungon nyang lagée nyoe cara. Ureuëng chik bandua ureuëng chik geutanyoe sayang geutanyoe. Mak geutanyoe sayang geutanyoe aneuëk. Ureuëng chik agam geutanyoe sayang keu aneuëk. Keuinginan dua droe ureuëng chik geutanyoe, geutanyoe aneuëk beubahagia dunia akhirat. Leubeh-leubeh lom gurée-gurée geutanyoe nyang na dalam teumpat nyoe. Walaupun lé gurée nyan kon aneuëk keu geutanyoe, nyang namun dalam até geutanyoe na sifeuet sayang keu geutanyoe. Na keuinginan bak ureuëng nyan geutanyoe beubahagia, bahagia dunia, bahagia akhirat. Hana galak beuh keu droeneuh beumeurah-rah meunan, meurah-rah inoe, meurah-rah idéh nyan hana galak. Kon hana geukalon keu droeneuh kareuna sayang. Maka jih, lôn watée neupeugah nyang bahwa malam baroesa meurumpok ngon keutua pemuda geupeugah keutua rapat. Baroe meurumpok ngon Pak Nur neupeugah ka lheueh neupeugah rapat acara pengajian malam nyoe geubuka bandum. Watée lôn punyueng-punyueng nyang paih cit lôn grob, teuma han jeuet grob kareuna geupeugah bak khauri, kiban grob, teuk pike, teuk putra, peue ka ilham, nyan ka geugrob-grob sidroe. Kon kareuna memang lôn peubuet, lôn buka buet nyang seupôt balong seunang kon. Kareuna memang dalam até keucil lôn, ureuëng droeneuh beuna iéleumé peungeutahuan agama. Maka jih, deungon sabab ka neutem, beurati ka na saboh harapan nyang bahwa droeneuh akan na iéleumé peungeutahuan agama. Deungon sabab ka neutem jak beuet, nyan beurati ka na harapan untuk na iéleumé dalam dada geutanyoe. Kareuna hana mungken na iéleumé dalam dada geutanyoe andai kata lé geutanyoe hana tajak. Taduek di rumoh keudroe teuh. Taéh keudroe teuh di rumoh. Ataupun taduek bak keudè tameu'en deungon mainan-mainan. Han teuka iéleumé, han trok iéleumé tanpa geutanyoe tajak mita. Alhamdulillah. Nyoe bandum-bandum hadiah nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe, sehingga lé geutanyoe ka trok bak malam nyoe bak teumpat nyang mulia nyan. Ya. Bak malam nyoe geubeuet hana tabeuet lé, teuma tameuduek-duek, tameupeugah-peugah haba, tameukalon-kalon ilée, kiban keuadaan, kiban suasana geutanyoe beuet ataupun droe-droe hana muda kiban beuet. Neutanyong lé droe. Meuseu teukeudi lé geutanyoe peureulée keumuliaan, peureulée beujipujoe-pujoe lé gob. Kiban cara, kafa bil ilmi syarfan. Meumadalah deungon na iéleumé, deungon na iéleumé peungeutahuan untuk memperoleh keumuliaan. Mulia hana mulia geutanyoe teugantung deungon na iéleumé. Peue keumauan geutanyoe? Lé geutanyoe harôh na keumauan udeb lam donya nyoe, harôh na reuncana. Kon wéh-wéh mantong hana reuncana, nyan beurati hana normal. Peue tujuan udeb droe hana, beurati hana paih. Teuntée na, na keumauan, na reuncana. Nyoe reuncana keu mulia, mulia bak Allah, mulia bak manusia deungon iéleumé. Oh, seubalik daripada nyan, wa kafa bil jahli dzamman, meumadalah deungon keujahilan keuhinaan. Nyoe peureulée lé geutanyoe hina bak Allah, peureulée hina bak manusia, nyan kheueh peuteutab droe yue sabe-sabe dalam keujahilan. Walaupun tamita le that péng teutab droe keumuliaan teutab han meurumpok. Karena pakon? Karena bak geutanyoe hana iéleumé. Mulia geutanyoe deungon iéleumé, hina geutanyoe deungon jahé. Nyan sagai pura pilihan geutanyoe. Peue peureulée? Peue peureulée mulia? Ha. Mita iéleumé. Oh, peureulée hina? Nyan kheueh bék mita iéleumé nyan sagai. Karena pakon? Karena di saat lé geutanyoe ka na iéleumé, nyan ka roh geutanyoe dalam makhluk nyang mulia. Neupeumulia lé Allah. Jipeumulia lé makhluk. Walaupun keudeh lé makhluk nyoe jihina, jipeuhina geutanyoe, di saat Allah ka neupeumulia geutanyoe, nyan teutab hana até. Hai. Umpama jih meunoe, sidroe-droe hamba ka neupeumulia lé Allah. Beudôhlah makhluk nyang peuhina, nyang caci, teutab hana, karena pakon? Karena kunci jih Allah ka neupeumulia ureuëng nyan lé Allah. Ya. Hebat that, mulia that geutanyoe na iéleumé. Ya. Geutanyoe na iéleumé cukôp mulia, cukôp hebat, baik dalam pandangan Allah ataupun dalam pandangan manusia. Karena apa? Karena neupeugah lé Nabi, "Mu'allimal khairi, idza mata yabqa alaihi thairus samai wa dawabul ardi." Geutanyoe-geutanyoe nyang peurunoe-peurunoe ureuëng keubaikan, nyang ajak-ajak ureuëng keupada keubaikan, idza mata, bila tadeungoe maté, yabqa alaihi thairus samai wa dawabul ardi. Ticém-ticém nyang na di langét, eungkôt-eungkôt nyang na dalam laôt, yabqa alaihi, jiklik. Ci bayang tu. Geutanyoe hana lé ka tawoe bak Allah, meurasa gadôh, meurasa seudeh. Kon cuma manusia mantong, akan teutapi trok bak binatang-binatang jiklik weueh meurasa gadôh. Eungkôt lam laôt, padahai urusan ngon geutanyoe manusia, tapi di saat gadôh ureuëng nyan jiklik. Ticém-ticém jiklik. Nyan ban keuhebatan, keuleubehan nyang geubri lé Allah keupada geutanyoe nyang na iéleumé. Adik-adik ulôn tuan, bandum-bandum geutanyoe punya tujuan hidup. Ho nyang tareuncana teutab iéleumé nyoe membutuhkan. Peue nyang taneuk peugét, iéleumé nyoe teutab peureulée. Geutanyoe watée taat taneuk ibadah juga peureulée iéleumé. Andai kata hana iéleumé, teuntée ibadah geutanyoe han sah. Meunoe teungku, kamoe nyoe kan teungoh muda-muda treb that watée. Nyoe ék neuyakin ya bahwa treb watée jeuet. Tapi keu hana yakin lé geutanyoe. Hana yakin. Keubiasaan geutanyoe muda meunyoe, teuma watèe tuha tamita ileumèe. Kini tanyong-tanyong siapa? Ureueng-ureueng chik geutanyoe awak nyang ka tuha, nyoe kon teuntèe mandum. Pakon? Watèe ka tuha tajak hai lé. Beudôh hai rumoh lé geutanyoe tajak ikot pengajian keunoe meuseujid, hai tajak lé. Meunan lom, tajak na honda ureueng, hana honda gob. Ka tajak ka iba. Trok keunoe hai tadu trép. Ka beungèh teuh ureueng, ureueng seumeubeuet. Trép that seumeubeuet. Dan hai lé ka sakét lagi nyang ka tahu dah. Macam-macam ka ilée peunyakét. Berarti anggapan geutanyoe di saat mantong muda baroe jih belajar di waktu tua kon. Nyan merupakan tipu daya syaitan. Kan muda pih hidup lagèe nyan. Ureueng-ureueng muda nyoe lagèe nyan, nyang ka tuha masa nyoe lagèe nyan, di jawaban jih nyang bak ureueng nyan dia. Pakon geujak ulèe Tuhan, mungkin ka neubi pintoe hidayah, ka neubuka pintoe taufik dan hidayah Allah, sehingga ka trok bak teumpat nyoe geujak peurbaiki droe geuh, geujak mita ileumèe. Tapi trok keunoe hai lé. Kadang-kadang, peue nyang geupeugah bunoe, kadang-kadang, rinyeun nyan ka tuwoe. Hana teupuléh trok rumoh putra, hana teupuléh jih. Nyan, jadi geutanyoe nyang muda, mantong tiga peumikiran mantong keu, mantong kuat, peue nyang geupeugah lé gurèe mantong ék tatangkap dan mantong ék takeubah dalam masa nyang trép. Ureueng tuha kadang-kadang han ék geutangkap dan han ék geukeubah dalam masa nyang trép. Maka jih, keuseumpatan nyang neubi lé Allah keu geutanyoe nyang muda-muda nyoe, mari sama-sama geutanyoe pakai, geutanyoe pergunakan bak hal-hal nyang lagèe nyoe, dalam arti geutanyoe tamita ileumèe untuk tapeurbaiki ibadah geutanyoe keupada Allah. Karena hana cara laén selain daripada mita ileumèe, hana cara laén. Cuma deungon na ileumèe kheueh lé geutanyoe barô sah ibadah. Hana ileumèe, han sah ibadah. Beuneutem jak mantong. Beuneutem jak malam satu, neujak mantong keunoe, teuteurukok mantong teupeu. Trok keunoe mita damé mantong, mita rukok ka siteungoh rukok. Ka beureh. Karena pakon? Karena na cit pahala, na cit manfaat dan na cit keulebihan nyang neubi lé Allah keu geutanyoe nyang lagèe nyan, keutimbang taduek bak teumpat nyang laén. Bak taduek bak teumpat nyang laén mungken hana nyang lagèe nyan. Neupeugah lé Nabi. Ya. Ya Ibnu Mas'ud, julusuka sa'atun fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairul laka min itqi alfi raqabatin. Neupeugah lé Nabi, "Ya Ibnu Mas'ud, wahai Ibnu Mas'ud, julusuka, taduek-duek gata dalam majlis ilmu saboh saat, la tamassu qalaman, nyang di saat lé geutanyoe taduek dalam majlis ilmu, hana tamat pulpen. La wala taktubu harfan, ataupun na tamat, tapi taputa-puta keudroe teuh meusaboh dan tuléh, meusikrek huruf dan tatuléh. Lagèe nyoe mat lagèe gita-gita keudroe kan. Khairul laka min itqi alfi raqabatin, leubeh gèt bagi gata daripada 1000 tapeumeurdeka 1000 boh lamiet. Nyan perbandingan. Geubri lé Allah ngon geutanyoe. Trok keunoe, tasadeue bak tabeng keudroe teuh, tateuk ngon tasadeue keudroe teuh, tadeungoe keudroe. Nyan leubeh gèt daripada nyang meuseudeukah 1000 boh lamiet. Teuma padum yum saboh lamiet? Tapeugah laju 10 boh juta, 10 juta saboh. Teuma 1000 boh padum jeuet keu pèng? Nyan ban bandingan keulebihan pahala nyang geubri lé Allah keu geutanyoe nyang jak duek mantong. Ya. Nyan ban keulebihan lé Allah. Peue jaweueb? Taduek inoe lé pèng siat sijeuem sagai. Siat sijeuem, deuh Maghrib, Isya, ka beureh. Trok keunoe hana salah, nyang teudeukot trok yoh hana salah. Ilôn pih meulang nyoe, meulang teungoh, meulang hana teubak, meulang beutôi-beutôi. Ha, hana masalah. Na kupi-kupi, kupi-kupi nyoe hana peue. Kiban ka? Beucaya beusuasana, na buet nyan baroe taduek, mana hai taduek? Bèk meunoe. Keunan takheun keu lé teunoe taduek, dipeurintah lagèe taduek ngon tuan. Tuan geuduek hana peue-haba, meunan cit lé geutanyoe meulintèe taduek. Keudroe nyan hai, hana trép lé taduek. Meuteue lom peue-peue lé droe taduek. Hana kira. Teungoh tu. Kiban cit lagèe biasa, beuna basa-basi, bèk teugang that pih, bèk karu that pih. Ha. Meunoe kadang beutôi lagèe hana kira taduek. Tahap nyoe teungoh tinggai keuluwa. Hana peue, lagèe luwa keunan sinoe, teuma inoe na batas beutôi bèk lewat-lewat that pih. Bèk tasurak-surak lagèe luwa, kadang surak inoe, teuka-teuki mantong jiyue, keunan raya-raya that. Nah, meunan kan? Bèk nyoe meunoe keuba. Karena biasa di luwa nyoe ceria, watèe ka taduek keunoe ka meuubah suasana, nyan pih ka teuma boh sinteuk. Kadang-kadang watèe taduek di luwa, rokon watèe gohlom tabeuet, ka cing-cing keudroe, apa peugah-peugah haba. Ha, trok keunoe duek lah, nyan pih ha, ha. Hana jah lagèe nyan, hebat cit. Lam até meunoe. Di saat geutanyoe ka beutôi-beutôi ka tabeuet, beuna teuma nyoe. Peue nyang peureulèe, peue nyang hana muphom nyan, nyan geutanyoe. Putra nyang hana muphom nyan geutanyoe. Nyoe lagèe nyan cara, nyan hana trép. Hana trép lé geutanyoe jeuet keuh. Tapi nyoe tadeungoe mantong keubiasaan nyang hana trép. Kadang-kadang cit rumoh ka tuwoe. Tapi nyoe tateurimong dari hasil peurtanyaan geutanyoe, nyan leubeh trép, leubeh mantap nyang lagèe nyan. Maka jih, di saat lé geutanyoe tabeuet, beuna tateumanyong putra nyang geubahas, tapeucocok teuk deungon keujadian nyang na bak droe teuh. Timoh lah keuraguan ataupun hana muphom, tatanyong laju. Umpama jih meunoe. Ilôn teungku watèe murah janoe, watèe beutôi seumayang, nyoe sagai. Hana kupeuleubeh daripada lipatan nyoe kiban. Geupeugah lé teungku, oh, nyan han jeuet payah tarah leubeh. Nyang meunan. Teuntèe ka geupeugah pakon tarah leubeh, teuk na alasan-alasan droe maséng-maséng. Tapi nyang tadeungoe tu ka ka. Watèe tapeubuet teungoh lagèe teuh. Di saat watèe ka neusampaikan, ka neuseumeubeuet gurèe, Peue nyang bahas, umpama jih geubahas masalah wudhu. Peue, nyan berarti kalonlah jih keupada diri pribadi droe teuh di saat jih geutanyoe tameuwudhu kiban. Watée tarah jaroe kiban, kiban geupeugah lé Teungku, nyang tapeubuet lé geutanyoe kiban. Oh, na nyang hana tanyong. Ilôn nyang kupeubuet bunoe. Bék malée-malée nyoe. Meunoe lé tanyoe keubiasaan, meunoe lé tanyoe malée teuh. Malée teuh keu ngon, apa itu, bangai that. Oh, ka paloe, cukup bangai nyan hana muphom. Ka meunan timoh dalam até geutanyoe. Hana peue malée ka nyan ibu malée droe teuh. Inan hana peumalée. Nyoe tapeumalée droe teuh bak ata-ata lagée nyan, takot jiteupeue bangai han jeuet teupeue ngon teuh, nyan sampai-sampai tuha teuh mantong bangai teuh. Hai sampai tuha teuh mantong lagée nyan tapeubuet, mantong lagée hana muphom lagée nyang seubeutôi jih. Karena bak peutheun malée. Jadi hana jeuet malée-malée. Dalam pengajian, jih geutanyoe hana jeuet malée-malée. Pat nyang hana muphom tanyong lôn. Nyang teungoh taneuk peubuet putra seumayang, geubahas masalah seumayang, nyan tanyong laju. Bék ya, bék panyang-panyang that, takot tanyoe meunoe, keubiasaan lé geutanyoe, tatanyong ata hana peureulée, ata dan hana tapeubuet. Nyang teungoh tapeubuet ilée. Ka lheueh ka muphom meunan nyan, ka lheueh geubahas lé gurée, teungoh barô taék u ateueh nyan lom. Nyoe tacok ju sa dari kutujoh sampai sitoh nyoe, bak sa hana jeuet, ada kupo bak tujoh. Sifeuet geutanyoe manusia kan guna dalam bak harta beuleu. Lheueh-lheueh teuhoba teuh dalam pangkat lagée nyan beumanyang laju, beumané nyoe. Lagée jak sikula. Na glah sa, glah dua, glah lhée, glah peuet, glah limong, glah nam. Hana bak glah nam laju. Boh teuk, tamah boh teuk, tanyoe hana meuduek, ka lakée duek bak glah nam laju. Glah nam, glah nam ngon glah sa kan beda pelajaran. Glah nam na pelajaran droe, glah sa na pelajaran droe. Lé geutanyoe, keumampuan geutanyoe glah sa, berarti mubuet yue lé pelajaran glah sa. Bék jak mubuet, jak teumanyong pelajaran glah nam. Hai teuma nyang deuek, teuma nyang deuek. Kan hana peureulée lé geutanyoe pelajaran glah nam, peureulée di saat lé geutanyoe ka trok glah nam, baru dan meurunoe pelajaran glah nam. Anggota uduk lé geutanyoe gohlom taturi, ka tamita nyang manyang-manyang dua teuh nyan lom. Cuba cit dari dasar laju mita. Dari dasar, putra phon meusuci, kemudian tamong laju lam seumayang lé nyang pokok, lam seumayang na rukon, na syarat, kemudian baru ék watée-watée itu. Iban. Hah? Hai lôn nyoe kubuka, ka treb, padahai treb that, teuma nyoe lôn ka leubeh treb dari Pak Nur bunoe, banyak kali kubuka, lôn ka buka, lôn ka buka kali kan. Nah, nyang laén nyang selanjut jih nyang keuh bak ureueng droe. Bèk yo neuh. Bèk yo neuh keu hina droeneuh nyang mita leubeh bèk yo neuh. Han hina droeneuh. Nyang peurtama droeneuh beuneutem jak, malam nyoe tinoe ramé ureueng. Malam Sabtu keuh beuramé lom beuna jak. Beuneupakat ngon ngon. Karena pakon? Karena keulebihan nyang geubri lé Allah keu geutanyoe, soe mantong nyang ajak keupada keubaikan, nyoe ureueng nyan akan meupeuroleh pahala lagèe pahala ureueng nyang peubuet. Umpama jih lé geutanyoe untuk malam Sabtu, dua droeneuh neupakat ngon droeneuh, nyan pahala nyang geubri lé Allah keupada ureueng nyan, nyan akan geubri keu droeneuh. Seubalek daripada nyan, geutanyoe nyang ajak keupada keuburukan, apakah hana geutanyoe? Nyan dosa nyang geubri keupada ureuëng nyan, nyan akan geubri keupada geutanyoe saban lagée ureuëng nyang tapeugah hana jak beuet, tapeugah hai teungku bèk tajak beuet. Nyan dosa nyang geubri jih juga geubri keupada geutanyoe nyang that. Maka jih bèk bosan-bosan neuh. Neujak neupeugah bak ngon neuh untuk lé geutanyoe taikuti peungajian bak malam Sabtu di masjid. Hana treb, sijeuem sagai mantong. Jeuet jikupi ngon hana salah. Bah jikupi nyang deuh jipeugah panitia, jipoyong deuh, po nyang na mudah rezeki deuh, bloe kupi watée jak deuh, bloe dua ribèe sapo. Tok keunoe jih, oh, han sép ka jok. Lagée taduek bak keudè nyoe. Meuseu hana péng lé geutanyoe taduek bak keudè nyan teuka sapo tajép, bah. Ha, lé teuka sapo, jép lagée jih lé biasa. Cuma meupinah sagai. Ha. Meurokok lé jih taduek, inoe taduek keunoe, jép kupi teurokok, hana masalah teuh. Nyang penting guna jak, nyang bèk hana jak, nyan hana jalan. Ha. Ka. Nyoe untuk meuseulajut jih kiban. Keu gurèe kiban. Idong dibuka malam nyoe gurèe kan. Keu seulajut jih keu gurèe kiban nyang akan bantu program. Ha. Nyoe meunoe. Bak nyan, meunoe, nyan keumauan ureuëng droe. Nyoe neupeugah lôn, lôn ka neuturi. Dan ka sering-sering neudeungoe. Ka neudeungoe. Kemudian, nyoe ileumèe bak lôn that, lagèe apa nyan nanti kan? Terbatas. Keu le hana. Meunan kadang-kadang meunoe kan, yue lôn kon teuka jih meunoe hana tem. Ha. Ileumèe terbatas. Takot keucewa droe bagi tu. Ubé na keumampuan. Bang, meunyoe meugantoe-gantoe gurèe, meugantoe-gantoe tu pembahasan. Meugantoe-gantoe pembahasan. Hana berkesinambungan. Nyang peureulèe jak beuet lagèe nyan. Jadi ka pimplang-pimplang pembahasan nyoe. Ha. Dari taharah ini. Oh, enteuk meunyoe memang sigoe-goe dalam sibuleuen sigoe. Ikot, oke. Meunyoe ta gurèe laén sigoe-goe. Oke, dah gurèe laén. Gurèe luwa. Nyang namun gurèe tetap. Sibuleuen sigoe. Jadi, untuk peumeubuet ka geuyue balon. Tapi ilôn ileumèe hana meunan that. Nyoe ureuëng kat, tingkat berarti pakai keureupuk-keureupuk sagai meunan geugantung. Nyang keu nyan nyang na pakai. Lagèe ureuëng meukat kan, ureuëng meukat kan meunurot modal, nyang modal 300 ribèe, keureupuk padum-padum macam sagai teugantung, leubeh banyak hana. Phon teuk di sana Meudoa kadang-kadang memang lôn halangan untuk geubantu lé Teungku Imum, Teungku Imum gampông. Kadang keu halangan lôn tuan, nyan keuh geubantu lé Teungku Imum. Ya. Kamoe nyang seumeubeuet nyoe peureuseh that lagée ureuëng magun. Ureuëng droeneuh ureuëng pajoh. Nyan keuh neuyue magun, bak yue tagun bak ureuëng magun, nyan keuh peue nyang hawa droeneuh. Nyoe ngon lôn beuneupeugah. Nyoe Teungku, uroe nyoe neutagun kuah leumak, kuah leumak tatagun. Singoh tatagun kuah pli. Nyoe tatagun kuah leumak sabe-sabe nyan teuk ka gadôh ureuëng teuk. Hai pajoh. Hana jalan kuah leumak sabe-sabe. Ka. Nyoe ka neuyue bak lôn beuneuruka dan beuneuteunja. Meunoe beuneuruka, kiban keumauan droeneuh ilôn lôn ikuti. Nyoe tabeuet masalah suci lé tacok jadi tata. Ya, ubé na keumampuan lôn dalam bab suci, na lôn peugah, leubeh banyak hana lôn peugah. Abéh bab suci tamong dalam bab cara-cara seumayang. Cara di luwa seumayang, cara geutanyoe teungoh lam, ka tamong lam seumayang, cara wudu, rukon wudu, tamong lam seumayang teuk, ubé-ubé na keumampuan lôn peugah. Ya. Jeuet meunan? Nyang keuh beuneubuka ureuëng droeneuh bék meunoe, bék deuh neucok keusimpulan, hai teujak bék. Karena bukan, karena lagée lôn peugah bunoe, bandum-bandum geutanyoe peureulée tanyoe. Leubeh-leubeh lom teungoh watée ka tuha leubeh brat lom meunyeusal. Sigohlom trok masa peunyesalan mari sama-sama teungoh na watée dak hana rutin that. Tauseuha ubé tauseuha. Inoe tatu meunoe jih. Karena tanyoe nyoe ata barô, ata phon tagrak, phon tapeudong, kadang-kadang nyoe hana kong lom. Jadi bék tabayang ilée teuk keu jiôh that, keu gurée luwa. Teukot-teukot teuk neujak gurée luwa, trok keunoe hana ureuëng. Nah. Nyang keudua, kadang-kadang lé tanyoe dana mantong hana pajoh. Berpedoman kepada pengajian ureuëng chik geutanyoe nyang ka peugét meunan seuneuk. Awai baroe jih lagée nyan, meupeutheun lôn kudeuhar na gurée-gurée inoe lhée phon. Berjalan-berjalan sekian tahun, barulah tapeugét perubahan. Ka teudoe. Meunan silom geutanyoe. Nyoe tamita nyoe gurée luwa lagée uroe nyan teuk. Malée ureuëng nyang mita. Soe nyang jak, kadang-kadang ketua jak, ataupun pak nyoe. Nyoe keunoe ka hana ureuëng nyang malée lagée nyan. Ha, geutanyoe kadang-kadang ka hana. Maka jih lé geutanyoe tapeutheun lagée nyoe. Ilée dan geutanyoe tanyoe mandum beuet tatinjak tausahakan malam Sabtu nyoe beuna watée. Keugiatan, keusibukan nyang laén tapeugah. Kemudian nyang selanjutnya, ngon lôn jih pre. Meunoe pih pakat, pakat pre. Meusigoe pih pre, kan pre sidroe-droe. Jeuet. Nah, meunoe. Kadang-kadang umpama jih nyang intat itu, kadang-kadang teungoh muda, ka cukup muda, kadang-kadang. Kadang nyang intat itu, ka keuingan mandum payah tajak. Tinggai teungku, nyang kujak tu, keunoe sidroe kujak. Nyan bithée nyoe bak keudua, bayah jeuet peugah nyoe. Telepon lôn dah. Jeuet. Tapi bék meunoe, bék pre tu ureuëng bagi limong nyan bék. Pre meunan, nyoe na halangan, tapi hai contoh lagée lôn peugah tanyoe. Na linto kadang-kadang nyang keuluwarga jiôh, tanyoe taneuk jak. Bandum-bandum tanyoe aneuk muda kan payah tajak. Mana hai jak awak tanyoe teungoh. Taintat dah linto, utakengon han trok tawoe seupôt. Teuntée malam, nyan peugah laju bak ayah deuh, telepon lôn beureuti, dan nyoe ka teupeue, hana anggota kaya dan itu, jeuet meunan. Nyan bék, itu meunoe, pakat pri, ya, wéh-wéh, nyan bék, rugoe. Jadi nyan memang ka dalam halangan, hana pat taintat, ha, nyan keuh meunan cara. Jeuet meunan kan? Nyang pokok jih, droeneuh beuneutem jak. Tameulakée bak Allah beujalan. Nyang tujuan geutanyoe nyang keuh peurbaiki droe. Dan mita iéleumé asah droe, asah ibadat. Hai keutimbang taduek rumoh jih ataupun taduek bak keudè, gét taduek nyoe, taduek bak keudè tajieb kupi, trok keunoe tajieb kupi sit. Taduek bak keudè, tapiep rukok inoe, tapiep rukok sit. Ija teuh tameunja taduek. Nyan keuh keubeursihan nyoe bak droe maséng-maséng. Ha, keubeutôi bèk nyang peubuet ateueh ayah teuh, ataupun ateueh bileue nyan ka karu ngon ureueng nyan teuh. Watèe woe lé tanyoe pluek aqua, berarti pulang keu bileue, yue nyan ka na cara, teuma tanyoe ka keu bileue jeuet jeuet. Nyoe teukateuen bak kheun bèk jieb kupi lagèe nyan, nyang peuhèk kamoe bileue nyan. Berarti keubeursihan nyan pulang bak geutanyoe jamaah pribadi maséng-maséng. Oh, na neujieb aqua nyan watèe neutreun, neupeutreun nyoe. Jadi hana sibok lé ureueng nyoe teuh. Meunan. Jadi nyoe ureueng beurasa nyoe ka lagèe nyan tapeubuet, mungken ureueng nyoe hana alasan keu han geubi jieb kupi tanyoe nyoe, han geubi jieb aqua bak tanyoe kan. Berarti han pluek aqua tapeutreun, atawa berarti tapinah. Nyan hana alasan, tapi nyoe hana tapinah, teuh takot-takot geutham teuh han geubi lé. Bah han geubi lé hana jara, nyoe hana keunan kupi ngon rukok, nyoe hana jara. Hana paih lé pikiran kan. Ha, teuntèe bang ka hana lagèe nyan keujadian teuh, kadang mita teumpat laén hana tem jak keunoe. Jadi, keubeursihan nyoe neujaga beusama di saat neutreun, neutreun laju, jadi untuk bileue ngon ibu rawatib teuh hana hék lé, hana sibok lé, biar sapat-sapat keu aqua nyang geutanyoe pakai di tangan geutanyoe habéh. Nah. Laén that tapi kan? Untuk malam nyoe ka jeuet ilèe, keu buka, keu peureusebian, ka tapoh 8 lewat 15, mungkin insya Allah untuk Sabtu keue dan lakèe nyang ka trok keunoe Sabtu keue beuneujak lom. Kemudian ngon droeneuh nyang hana hadir malam nyoe, nyan neujak beupeugah untuk malam Sabtu keue nyang tujuan nyan keuh tapeurbaiki, tamita iéleumé untuk sah ibadat geutanyoe siuroe keu siuroe. Dan lakèe bak Allah buet nyang geutanyoe peubuet nyoe beuneuridai lé Allah, beuneupeudrép keugiatan geutanyoe lé Allah, bèk lagèe tuboh-tuboh tai manok, kadang ban ka trép teuk ka gadôh, dan lakèe bèk lagèe nyan. Sebagaimana pengajian ureueng-ureueng chik geutanyoe sekian tahun ka berjalan, dan lakèe bak Allah pengajian geutanyoe beu lagèe nyan cit, karena adanya apapun cerita, ilmu pengetahuan nyoe tetap harus na dalam diri pribadi geutanyoe masing-masing. Lôn rasa nyoe mantong, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.